There is a follow-up question na ipalagip tatayag sa pa kanya concerning iti relasyon ti kasawa. And I remember summer pa siguro ko the same question kat na idanon concerning dagiti asawa nga ada iti partners da nga hanga na isalakan. Because ada dagiti napnapanan nga churches where i-recommend dagiti ministro kan iti churches nga isina da dagiti asawa da. And sometimes uray pa iti suporta da iti pamilya kat may kat. And dito kapsat nga dito kat pastor mabalin ka di nga i-discuss mo dito concerning dito ita kinagpaison na dito iti may nga problema kadagiti kada kami. Adu kami nga agdungdungag kanyam and adu dagiti partners mi nga hanga na isalakan. Hampay nga Kristiyano. Anya nga iti kastami kanya da. Is it right nga agpanunot kami nga idanon iti sina kanya da? Anya ti kunati sa ti apo may panggap dito eh. Ada iti duwa nga area iti sa ti Dios where dito kat na nagsaritaan dagiti adipan ti apo. Umuna sinarita rito ni Pedro ijay 1 Peter chapter 3 verse 1. And sin maruno, it was also discussed ijay 1 Corinthians chapter 7 verse 13 hingga 14. So, dito nga area, baban ka na Apostol Pablo di Corinthians ken uray ni Pedro kat dito iti may sa nga issue. Han nga barbaro dito nga issue. Dito iti the same nga problem dagiti Kristiyano ijay chimpuda nga adu dagiti Kristiyano kat ada dagiti partners da kathan nga naisalakan. Adu dagiti nga naisalakan ng partners and the same matlang ti situation some kat maparparigat da dagiti partners da gapus ti pamati da. And anya nga iti advice dagiti adipan iti Dios concerning diti nga banag. Madismayak launay nga there are churches who incites and who give advice nga i-cut off dati allowance dagiti anak ng dagiti pamilya da no handa nga sumurot iti pamati da. There are some churches who give advice nga isina da pa iti asawa da gapustahan kanong Kristiyano dagiti partners da. Kinanungnung di nga kapanunutan. Kung iti sa apo, kahit kung apan tayo di verse 1 iti chapter 3, iti 1 Peter, kunana diay, in the same manner, you wives, be in subjection to your own husbands, that if any obey not the word, they also may, without the word, be won by the behavior of the wives. Dahito di konteksto iti chapter 2, ingana iti chapter 3, nga iti biyag ti Kristiyano, under iti government, iti Rome, nga hanang in-encourage iti rebellion, iti biyag, iti Kristiyano. Ni Pedro, dagiti adipan iti apo, they do not encourage iti panagrebelde iti gobyerno, but rather, ito'y chimpong nga mawatpatay kayo. Uri no kasi iti kasta ti gobyerno, we are to pray for the government. That is a mandate iti Dios. And kastamot kada kayo nga asawa, nga babae, no adaman iti partner yung haan na nga amo, or haan nga naisalakan, or haan pa nga Kristiyano iso na, nga sumursurot iti Dios. Kuna ni Pedro kung nagito nga asawa, ipakita yu kuma, babaan iti sinsiro nga panagsubmitaryo kanyada, agsubmitar kayo kanyada, itadyo ti respeto ti asawa yu, haan yu nga isinsina isuna, haan kayo nga mangkarkarit iti sina, gapusta ko na ti sa ti apo, hang ustudiya iti panon ti Kristiyano. Rather, ipakita yu ti managsubmitar nga panagpanpanunot kung panagututak yu, nga babaan iti biyag yu, nga dayta. Iti panagsamitar kan panangibanuryo ti asawa yu ure no handa na isalakan. Babaan iti biyagyo. No handa man nga dengan iti bagbagayo. Namdumtang iti tsimpo. Babaan iti testimonya nga nabangon yu. Patyunda iti mensahe iti Ebanghelyo. That is the advice iti sa ti Dios. Hanay baga nga
cut off iti relasyon. Hanay bagbaga karitan yung sudat isina. Hanay bagbaga nga uston umadayo kayo. Rather karkaro kumangay pakita yu ti biyag yu. Nga respeto da kita asawa yu. Nga nuhanda man nga patsin ti bagbaga yu ti panakay kasabat ti apang ibaghilyo. Namiti biyag yu mata. Mausar di jay nga raminta. Nga patyendan to ti minsay ti ibanghilyo. Gapusta nakita na da kayo iti biyag. Nagaruda kiti asawa nga makatkatongtong ko. Kung narapi man, pastor, kinagpaiso na kung kahit nga patsyon, iti bagbagayo. Kami na ako makita ka ni bakat ko eh. Ako makita ti testimony, nalalawat latay suna. And that is the reason why aruda kiti asawa kat han nga mamati. Vice versa on the wife. Dagiti lalaki matla, no dagiti asawa yu kat han nga mamati. Gapus iti anyaman iti ada kanyada handa pa'y nga tsimpo nga mipakita yu iti panangayat yu kanyada tababaan ti testimonya ti biyagyo dumtong to di tsimpo awaton da ni Kristo nga manubot kan mangisalakan napayag man di jay nga matlis in biyagyo nagsao kayo in pakita yu kanyada iti testimonya iti pudpudno nga Kristiyano nohan nga isudat ti may salakan dagija ito anak yu, iti nga nang kita no anya ting kastayo nga nang aywan dagiti asawa yu, isudan to tag benepisyo ti testimonya nga inbatim. Nohan nga dagi anak yu pa'y, dagi apuyo nga mangdengeg ka nang mangkayat nga mangamuno anya ti kaistoryan ti biyag yu. Nohan man nga di tsimpo ko ti asawa yu, iti mamati. Dagi anak tag benepisyo kung dagi tapapu tag benepisyo, iti testimonya nga inpakita. That is the point ni Pedro. So, baklayam ti. So, pantayo dito may isang portion iti 1 Corinthians chapter 7 verse 13 nga kunanan. And the woman dito yung konteksto iti panagsina. Dagiti anya ti mabalin nga posibilidad nga iti panagsina kat mabalin iti sao ti Diyos nailatag ijay. Then naisingit dito area iti may isang agsabali ti pamati. Di may isa na isalakan, di may isahaan kat kunana iti area ti babae. Di lugar iti babae kunana ya 13 and the woman who had a husband that believeth not and if he be pleased to dwell with her let her not leave. He doesn't ni Pablo he doesn't recommend tisina haan yung isinsina dagiti asawa yu haan nga usto dita nga kapanutan kunana ya tustol Pablo. For the unbelieving husband is sanctified by the wife. Dahito tinausaran ti sanctification holy. Ada di ko natin nga positional sanctification. Dahito di napasamak iti may nga anak iti Diyos. Nga nagbalin nga anak iti demonyo dati. Nagbalin anak iti Apo. Dahito may nga dahito nga sinner managbasol. Pinagbalin nga santo. Dahito may nga tao nga madusat impyerno. Nagbalin nga mapan iti langit. May isa. There's a change iti ko natin nga estado iti sangwanan iti Diyos. Deta tinapasamak, deta yung ko natin nga positional. Di progressive, dito yung agtultuloy nga panagbalbalo iti panagbiag tayo, ingana di tsimpo nga may unos agbalbalon iti nga Christ-like. Dito yung present Christian life tayo. Di perfect nga sanctification sa saritaan na rito, di perfect nga estado tayo, di tsimpo ti presensya iti Diyos, nga hantay nga mabaling agbasol, gapusta ada iti bagi, nga isaganan ni Apo Diyos, nga perfecto nga bagi, a glorified perfect body, nga haan agtarigaga iti basol. That is the eternal body, nga inkari iti Diyos. Nung dito nga sanctification nga na-mention ito, kat it is a sanctification, nga iti may isang asawa nga babae, kat maidanon na iti pamilya ng hangan isalakan. Jay sanctification nga dito, nga babaan iti testimonya kan iti biyag, masursuruan iti asawa na. Babaan iti testimonya kan iti biyag na, dito tao kan pamilya na kan iti asawa na, kat maidandanon nga may sasidag iti sangwanan iti Diyos. Iso nga kuna na, uray pa'y dagiti anak, katanya, napabalinda nga nasantuan, hana nga natawid, haan nga matawid iti kinasanto, iti sanctification nga dito, nga babaan iti panagbiag, panangisuro kung panangitakder iti babae nga raytoy. Nga idano na ti minsay iti ibanghilyo iti pamilya na. Baban iti testimonya nga mapurpurma kan ipagpakita na iti panagbiag na iti pamilya na. Dagiti anak na
kat agbiag damot nga nasantuan nga awaton damot ni Kristo Jesus. Akseptaran damot ni Kristo Jesus kan agbiag damot nga nalinis para iti Dios. Gapus ti testimonya iti maysa nga asawa. So haan nga basaran kan haan nga ipalubos iti Dios. Nga iti kinasabali iti pamati ket umanay di jay nga pagbasaran nyo. Nga isina ti asawa. Rather karkaryo kuma no Kristiyano kayo. Karkaryo kuma nga ipakita ti biyag yo. Niwat kan biyag. Iti kinapudpudno ti kinakristiyano. Iti panagbiag yo. So dahil tati sumbat ko jay may panggapijay. Kunak nga kasat mo ngayon hanga umawat yung ganatilas. Kunak nga rod nuhan man nga dagiti asawa at asawa yu iti mang benepisyo. Ingga na patay kat ipapatangkon da iti pamati da ti pag-ano kun iti pamati da nga iti taktak duran da nga rejektaron da ni Kristo Jesus. Dagiti anak yun to. Dagiti maikamang to ti anak yun kung nagitap apuyo. Isuran to tag benepisyo iti napintas nga testimonya. Ngayon ba? God bless. Niya po ti mangindalan kada kayo. Niya po Diyos ti mangkuyog kan mangitudlaw-lawag pay. Iti day ti nga simpo ti adal tayo. May panggap. Kada kayo nga dati asawa na. Kada giti awan pay asawa na. Sapay kumat na makatulong da iti kun mangitid ti sirib. Later on. Nadumteng tumati simpo nga asawa kayo. Haan kayo nga mamatmati da kita mga sakasaba. Nga awison da iti sina. Gapusta sa bali ti pamati. Kalukuan niya. Dahil tati pang basaran nyo dagita nga mga sakasaba. Nga ulbud nga mga sakasaba ti sa uti apo. Di apo ti mang kadwa kada kayo.